siis ? Ma ei tea, kas kolmas tagasi käisin. Ah, kolmas. Ah. No siis on tore. Te jõuate veel käia 10. kolgil ja 20. veel. Ei tea, ma olen juba nii vana. Ei, kui vana te olete? Nii vana, et ma tean, et sõda on esimene reaalsus, esimene seadus inimeste vahel. Ja ma tean, et sõda tuleb kohe. Ja sõda on juba 200 000 ära viinud ja viib veel väga palju, väga lühikse ajaga. Ja siia tulevad teised inimesed. Aga Volk jääb? Volk teenib neid, kes siia tulevad. Täname teid. Palun!